Чингуытӕн стыр аргъ чи кодта, уыдонӕй иу у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг культурӕ базоныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыд канадӕйаг ахуыргонд. Ӕвзаг иртасӕг Ричард Фольцы сцымыдис кодта ирайнаг адӕмыхӕттыты истори ӕмӕ ӕвзӕгтӕ. Ахуыргонд каст фӕцис Ютӕйы университет Америкӕйы, райста персайнаг литературӕ ӕмӕ лингвистикӕйы дӕсныйад. Ныффыста чиныг «История таджиков иранцы Востока». Уыд Дагестаны, ныр та, куыд хуымӕтӕг бӕлццон, йӕ фӕндаг ракодта Цӕгат Ирыстоныл. Фылдӕр йӕ зӕрдыл цы бадардта ӕмӕ цӕмӕн райдыдта ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс. Ричард Фольц у хъуыстгонд иртасӕг Канадӕйы. Куыд турист, афтӕ йӕ бафӕндыд Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кӕнын. Ирон адӕмы мидварны сусӕгдзинӕдтӕ йӕ балцы рӕстӕг раргом кӕнын ахуыргонд нымайы ахсджиаг хӕсыл. Нӕ республикӕйы ис дыккаг хатт. Ирыстоны культурӕйы бынтӕ иртасы куыд хуымӕтӕг фӕндаггон. Литературӕйы, лингвистикӕ ӕмӕ историйӕ мӕм ис къӕпхӕн. Мыхуыр кӕнын мӕ куыстытӕ. Баст сты ирайнаг цивилизациимӕ, Иран, Астӕуккаг Ази, Инди, Афганистан ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кавказимӕ. Ирайнаг культурӕ иртасгӕйӕ Ныгуылӕны ахуыргӕндтӕ ирӕтты культурӕ фаг хорз нӕ зонынц. Мӕнмӕ та кӕдфӕнды дӕр цымыдисаг каст Ирыстон бабӕрӕг кӕнын, хуыздӕр ӕй базонын, ӕвзаг дӕр уӕдӕ ахуыр кӕнын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ абарон иннӕ ирайнаг ӕвзӕгтимӕ. Ныридӕгӕн Ричарды цӕст ӕрхӕцыд Дагомы, Урсдоны ӕмӕ Мызуры ӕрдзы рӕсугъд нывтыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ фӕнды Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ ӕвзаг базонын. Ӕвзаджы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны сывӕллӕтты рӕзты студи Фӕндиаджы ахуыргӕнджыты фӕрцы. Студийы мадӕлон ӕвзагӕн ис стыр нысаниуӕг, ахуыртӕ йыл кӕнынц бындуронӕй. Куы рбацыди, уӕд загъта, мӕн фӕнды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, мӕн фӕнды ахуыр кӕнын ӕвзаг, кӕцы хауы ирайнаг къорды бинонтӕм. Уымӕн ӕмӕ Ричард у иртасӕг, уый иртасы ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ цы взӕгтӕ хауынц, уыдон. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстонӕй хуыздӕр бынат кӕм сахуыр кӕна ирон ӕвзаг, уый нӕй. Нӕ ахуыртӕ фӕцӕуынц хуымӕтӕг хуызы, хъазты хуызы. Ома, мӕнӕ грамматикӕйыл мах нӕ кусӕм, фыссынадыл мах нӕ кусӕм, кӕсыныл нӕ кусӕм, фӕлӕ ныхасы хъӕдыл. Фыццаг темӕтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнӕм дзырдтӕ, ныхӕстӕ. Уыцы дзырдтӕй уый фӕстӕ аразӕм хуымӕтӕг дзырдбӕстытӕ, хъуыдиӕдтӕ. Нывтӕм гӕсгӕ, зӕгъӕм, хъазты хуызы фӕцӕуӕм базармӕ кӕнӕ дуканимӕ, кӕнӕ, зӕгъӕм, кафемӕ куы бацӕуай, уӕд дӕхи куыд дардзынӕ, цавӕр ныхӕстӕй спайда кӕнӕн ис, уыдӕттыл фӕкусӕм. Ричард Фольц ныффыста бирӕ монографитӕ ӕмӕ зонадон уацтӕ Астӕуккаг Азийы историйы тыххӕй. Кусгӕ кӕны Монреалы. Цымыдисаг ӕм кӕсынц ирайнаг адӕмты истори ӕмӕ ӕвзӕгтӕ. Йӕхӕдӕг дзуры ӕртӕ взагыл – англисаг, французаг ӕмӕ персайнаг. Канадӕйы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ студенттӕ, сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Кусы Монреалы ӕмӕ уым 100 студенты йын ис, кӕцытӕн амоны персайнаг ӕвзаг, истори ӕмӕ зӕгъы, йӕ ныр ам цы базона, уӕд фӕстӕмӕ куы рыздӕха, уыдонӕн дӕр ӕй мӕнӕ йӕ уроктӕй пайда кӕндзӕн. Загъта Нарты кадджытӕй скъуыддзаг, Къостайы ӕмдзӕвгӕ, стӕй йӕ ныр киноныв, цӕмӕй, чи зоны, мӕ студенттӕй искӕй зӕрдӕ дӕр зӕгъа ӕмӕ ӕз дӕр ахуыр кӕнон иронау. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Ричард Фольц уазӕгуаты балӕудзӕн Хуссар Ирыстоны дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ цалынмӕ ацы ӕрмӕгмӕ кӕсут, уӕдмӕ фӕндагыл ис. Цымыдисаг ӕм кӕсы Алайнаг паддзахады историон, архитектурон ӕмӕ культурон бынтӕ хи цӕстӕй фенын. Бар мын радтой Хуссар Ирыстон дӕр фенынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕ балцмӕ. Кӕсы мӕм цымыдисаг, Хуссар Цӕгатӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, уый раиртасын. Ричард Фольц у скӕсӕйнаг историйы тыххӕй философийы доктор. Ахуыргонды къӕпхӕн райста Гарварды университеты. Йӕ куыстыты ӕмбарын кӕны, ирайнаг цивилизаци ӕгас дунемӕ цы ахадгӕ ӕвӕрӕн бахаста, уый. Уӕлдайдӕр та динимӕ баст къабазы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕвзагиртасӕг Канадӕйы йӕ фӕндаг Ирыстоныл дыккаг хатт кӕй ракодта, уый хорз ӕвдисӕн у. Цалынмӕ ахӕм разӕнгард адӕм ис, уӕдмӕ ирон ӕвзаджы кой суанг фӕсфурды дӕр кӕндзысты. Ӕмӕ ма кӕд ирон уӕвгӕйӕ исчи йӕ мадӕлон сныхасыл былысчъилтӕ кӕны, уӕд кӕд уыдонмӕ дӕр хардзау ӕркӕсид. Брытъиаты Феликс, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.